Эфирге сахасыр информационный бери бучаска. Тыгайстыватына тыерген жармакетыгар быйыл 5 миллион кереңе суммалах асуэль тардылына. Усалдын улугар элбек оғылы оқторго босқо участагы түңеде сүрін кахалғатынан сер тибеті болыр. Тулагы сколатын теплицатыгар үйне айысылгелер. Хоту Сергей Тахагахы усулынан терде алтынне уйстата барыға білген былан 94-95 бірген толын тұрар. Мұтығынан Казань корока бола тұрар цифровой прорывтен бүтін рассета конкурс финалыгар Илдархан хетінерді. Рүхі дірингетер үлі ұйтылды бүтін түмігер, Рақ Сытара районарға ұттығы терде қалғада бұхарылынна, оның былан толыру кеменен Бранихарден Айса Николаев әбенетті. Рубрик энергии кинг город Комсомольской болоса тогар угаски кубулы бутты гаистватын аты эрген жарбанката болонаста. Мана барата сюрбе 2 улустан 105-нче гаиства келенкетынна. Сехили Евгений Тайтонов кепсир. Огро таха үйт продукцията тоң балык оны таханан сырга барыняга сустика тигер тие араз продукция атыга турда. Бастыгы күн жок ускайга төхөдө инчигай карда актымны күн турдар локтог продукцияны атылахачы быстапканы сергетчи элбак болан берди. Уже того отластым, вот он отластым, сугет отластым, помидор отластым. Я бит он доволен, сулар идем. Ой, на хачере ты бит. Ох, ему махала, ему махала идем. Пока стороны на келе бит, тропчаха на лбу, я говорю, кенин. Он на лбу, мяу вас. Я бахаю, кордюбит, бит, на чепчике. Жарбанкага сыга билүүлөр 11 араз продукцияны калбыктар. 2 ига тие каралгын сөптө стерилизованна үйттерин жонордук сеңерде. Онтубу стерилизованный планы бастан нормализацияланан баран кайыр оргутабыт. Оргутан бара нормализацияланан баран гомогенизирдүүт, чтоб жировые шарики маных стенкаларына каябадын курдук. Огантен тука керер автоклавка стерилизацияланар 45 градуска. Очага кине хранение ту уже огым болар. Жон холобур алан баран себеге үйтү үсүрө күн кайырды. Онтубу үйтү 2 болар срога. Рохтох даже алтайки тенгеп срога. Терехин черчитнен республика агра кайскала косколаларын иккердларыгар быстапка жарбанка күрага ытылында. Манна үйрәк кыгыларын продукциялара кайдак суулана сылжалалардан сагалан амтаныгар тие 11 раз көрүнгөн сыналатлар. Бии осколовы коневодство, овощеводство, на растениеводство. Кайскаларын элдер. Ол эми бии баланы бысылгытуттан сылгыттан араз бүлүделерин уран алдыбыт. Кан калбагыта тох из үрүңиз үрүңизде да мен калбагын ордубут. Үс икерас то калбагын ордубут. Тылы барылында каттата. Оны бүтөп өтүн уга бардыбут. Полностью оны бу шашлыгы орамбыт мына келгетти бит. Тып өтүн уга барын баран манды күшө байдык нарескалан кырбан чийдилер. Этин этте пайбылыр. Жарбанка түмүгүнөн самай көктөк онуна элбек продукцияны калбыт сунтар улуга кыйлагынан атанда. Үйнээне лордууга аммалар бастатылар. Онуна промышленный тахымга астаахыңа Жокускайдагы көтөрү итер фабрика коллектива белетенде. Евгений Тойтонов, Ильяс Рымятников, Саха Тлебинете, Жокускай. Эжиген нэхлигер саңа сынелан кейнин туту салынна. Бу нинағы эйге сынелан кейнин жеті харбақ тұруқтақ болын. Сетті ғыланыра түгір көтірілдіпті, ол кемтен ұрыйон кейнигер анал культурнай сынелан жеген соқ. Онуға бұйыл үп көрілен балағаны инсаңа тігір сыбайы тұрорылын туту салынна, үліне саха строй тірілті сүрінгер. Икке тәстіқ, тұлғыр хачылылақ та сынелан кейн, икке тәхінші сүрбе бір сыл бүтіпті үліға керектіқ. Бұйы бұы, әжігенгі бұы, әтіні күртуіне сетір, ең құлықтық кәбіпіз. Бүгінгі күнге әндәрігі 6-4 сывайы тұрды, әсі 9 сывайы тұрықты. Бүгі бұқа данный время 5 кейбет, мейген аған 5 кейбет. Бір бұравик бір қырнышық, онын әкі қырныра бөшет. Үйсуынны ұнтын әлбәқ оғылағы жекергеттерге сир участагын босқо бері тұғынан федеральны соконалуға кербітін омны 10 жыл болла, ол кемттен ұсалдан ұлығығар тұхынжаттан тақса ғал сайы бұл әне бербіті. Этенттен ұлақан аңара ұлан олырар, олар әрі сүйістен әрі тақсата же от тұтынна. Басқо хайбан алан қахайынан олырар бір жаллағы ұлдан 5 оғылағы мүрінігілігін лақты ақтыра Марфа Тагасова онына Дмитрий Алексеев болалар.
кинлер барган элин өттүн ырак дээннер сыйр үрдүгөр радитумул төлбага 12 сотайдагы хайбаны 2 сылаата ылбыттыра. Манна кинлер сирин көннөрөн теңнен күрөө каха туттан сетте да 12 иеннаг 2 тәсте же гараж банник теплица туттан үлө үйүгөр сылжаллар. Бүппес үлө олох көстөр буе турар. Краската халам багата бирине бүтөра. Бага олохтогу маны берелере чүгө. Кеге туганар аттан бере бүтөрө. Улус уақты ақтыра үксін кейін сергет алахалыра бар сол. Бұ бәрелібет сайбылайнеттен аңарда сәтті хүз бейін алта кейі ұхайпатын улус кенігер мүрін әлегер ұлар бағылағын білдір біті. Оның оқа мүрін әлеген территорията манына қанан деп бет тәбет. Оның улус кенігер онына атындан әлектерге сер суаға бұ сокуан олақы кейлетгер бір ұлақын қалға. Халабар бұ барауын бұ территорията қырыта бәп болан, 4 сылағыта қасамай халыбыға үлі ұтамыд, бастықы қора херіттен мүрін әлегер сер ұлбұппыт еліңеттігер. Ото бахарар көкпүттен ол именно барагымбыт кеңе айтаганар эден. Тыга таксан барабыттуу, өбөтөр дальше уңа ото элиң арга өттүгөр кадыры кеңейбүттү деген эре вопростор туралар. Адың токуок. Антын 2-19 сыл отут бир күнүгөр диэри сайбылайне биэрен сир участагытын акаасынан карчынан эме ылыкка сөпөтө. Маннык сайбылайнены улустагы бай доол управлениетигер Сүлбетовский суруйбуда. Эки тахенче 19 сыл устата өскөтүн үстөн элбегоголок жыл Басқа берілдер ұхайбаттан аққасынар болылағаны республиканскі ие қапыталын екі төгіл ұлар бұраптағы. Ол бұрап берілдер же атлығар болылағаны, же тұттар болылағаны оны ипотека сабағаныгар. Нәхілек жағалтадыттан әрденерін көрдік жан сәргі ұлар слобетін тәрии, суолын, ийін, уотын көйін тардығы болар. Әлбәк оғылақтарға барған үлін әттігер бәрелебіт ұхайбаларға уаты төр дөмбірген тардылан тұрар. Онтан бұйыл сүрін күз бәхөлі кейінағы ұлысалары өрмен нәйінге уаты сол баларын саңадыға тардыға ұтылынна. Орғы Шапилова Владимир Капырин, Сақаделі Веденеті, ұсалдан. Чурапчылыгын алагар нэхлигер ичет төхөт алахары, эдер жаналык сүйөргөр туу слоби бары. Будугунан кийхаңги тахары бутыгар бир делехтер бит чурапчыттан кепсиахтыра. Республикадагы экология ялганы туханы уну оюр хайстыт министерствете үйө чеппердеги билим билетете, муну хабрахник аңардас бир эре түгөнгө токтобото. Быйыл сахазырына оюр хайстыт терилипте агуун уну теңе авиали сахраны терилте 15 жылдары. Сарсердаттан сағалан тулалы рейгені қырыста атчылар Саға театрын еннегер үбілуеде ғытөт әрехіні көрсерге стройдан тұрдылар. Маныйға айылғаны күтті сығырна ғылайттерге ардақта тұлды мәй болбатақ министр Сахамин Афанасиев әғардетін әтті. Праздникам! Бөрі ғойдақ күнне әқтір айылғаға салжан контролы ұйталдаргар салғынынан да серінен даяндыр техникалар әлбәғ олортон сорақ жаға болуы саққа тұрбуд. Үбілі чәртшісінен бар жон көрдің дейін айылқа ғарысталы министерсіпті бұ аржаникейдзі болу ұстатығыр техникаларынлан кәшігіретен кіп іспет, оны уазиктар да балар, моторыққа да бар, оны олар бұстаргар кейі ұраты бұғылақта алақ Петрович дейінде візде қоды көрінсер. Бұ візде қод көліуәті қатететінен сылттан қарынан да барар, уынан даянныр, бадырантан дәңіне бәтті өпсінен қанды бағыра сылжар кіріқті. Айнегер бола бұлі бөп кілі, егер өлігеттер тәлдерінен Нива мотор оларар. Үз бәлеті күні мүріттен түмпіт үбілеудеқ тірәхін өрілеқ чаға театры хегір ұтылынна. Манна айылқа қырысты бұлың ұлыстағын спекцияларғар ұс алданға, қыңаласқа, өйе білуге, намыңға, оны ғорнайға, саңа уаз масыны күлістерін тұттардылар. Маныңға министерсі бәстуретін күтті білсерге Ярославская атының музейтін бастықы министр Василий Алексеев үлетін сағалырығар динемниктері көрдіруге тұрбуд. Арылыбыт, оны бұл министерство туғынан жарыптан ықтаған ғылын ғадачетінің стратегическе бланнырын оңырбыт кейі. Бұл тағын туғынан соқ, оған қарыстанар сейдер туғынан соқ, оған қадық кем қайдақ оңылын таңылын іспеттерін маңына көре құсып. Историяны сәгәтті қатығыншы 994 сыллағы министерсібін тәрейбіт кейден бастығы президент Михаил Николаев болар кені театрғың ұрғыла ғылжыд. Өрілі ақтығынға бастың үліхеттерге, онына бәтерәнерге мақтал сұрықтары тұттардылар. Білігін дағыны старсы таварыстар бұд, ветеранны фүбәлерге кейленнер бейіне фүбәлі хиддалылар. Министерство кәкәтігі әдер экологтар түмсүйлері бар, әдер ұшақ бұтын, әдер специалистар бұтын әме үйретін тақаян эколог үйлетігер үйретін әме аттанларын тұрыпты ұдды бұд. Экологияға айылғаны туғаныйға оны ойыр қағай сұбатығыр министерсіпетін иінен күн бүгін 5 департамент бар. Оны сәргі күйлі тұтар паркы ортада өйді құрдық қазды бюджет тірілтілік, уапсы балтыра түгінші кейуілер. Павел Никифоров, Илья Сырымятников, Джокускай.
Тағыржы күн түн тұмнен ехер. Білген жоқ ұскайғы 3 градус сыла, сылинонна әлінгелер ғатын секундаға 3 метраға тиер түрген нәқті ұлақ. Опсайынан республика кен ұлыстарын күтті жоқ ұскай қалланын тұрғамай ғыннағар. Отын субы кемге коллегам Павел Никифоров бұға себәске қолбынан чугастағы күндерге қайдақ күн жыл көтерін білгенірега. Павел өте күнінен әйгін істебет. Оксана Дурова, Кардик Джокуска, Корабу, Республика Кинлустер, Танкурдук, Сочор, Атлас, Падал, Лустер, Танкулабра, Кинлустер, Ганамга, Горная Гамма, Хангаласка, Механгаласка, Хангаласка, Чурапчигата, Тагауна, Усалданга, Кунича, Тюгер, Икюс, Крадес, Лас, Полар, Антон Тюне, Тюгер, Тюет, Бес, Крадес, Тамни, Абухангнах, Полар, Кюдюлер, Манихава, Лана, Билювеля, Лустер, Гахартус, Тюкенбера, Хебигун, Сарсир, Даун, Анон, Сердетем, Болана. Крадес, подними, алта крадес, кадири, бо, тюнгат, тюр, алта крадес, кадири, темный, бот, кунюхини, ки крадес, кадири, целас, мане, хада, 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 мин, болла, хада, бо, халлан, тургун, обсена, то скултил, тен, кепсимин, то скулбет, тернен, карту, херин, инчарай, карту, херин, сахатлаген, инчарай, хара, сух, дир, кинетернен, сигрендиен, то барбулух, так, сигрендиен, тен, он, тон, салтандия, сигрендиен, кепси, салга, кепсимин, бидюбело, лустергар, то сусчигла, кадири, алта, не то скунью, дири. Улахантон Русуа, он ускенитен барбулова, он тон. Согурулу архалу старга, лобра алданга, нерунгрига, тюнгет, тюгари, кик радес салас, кунихум боллагана, бьес алта радес салас, и мюкенга, тюнен, тюгара, ус радес темный, кунихум тюгар, бьес алта радес салас. Усенди, и ты ники хикев сен, баратурон се, болар эрикас, так пот, бо, бокуроп там артин, кунте, вон, ты дыши, лакан, тенкели, ахта, он ухадир салас, болар, тулатурар. Оксана? Павел Хитнерин Махтана Бын, Санатабын студенек, это бұл себеске бей корреспондент Павел Никифоров тақсағырытты. Оттын бөрін түхі дақағынатыр тулығы сколатын теплица тігар үнәйі сілігілер, манна оғылыр оғырсуттан сағалан бақылажаны тиел ордылыр. Иті егер перед сәтті сорды бар, тулығы сколатын 400-тен тақса квадратный метрі еннақ теплица тігар анығы неманан оғылыр үнілерін көрілдір. Олы бетер у қапыланын сүрін түхір температурата контролланар, бардуғыныта арылла хабылылара ме автоматизированнай, бұ сайын оғылыр иккен ар тонна оғыру тағынылылар. Столовый бутер беребит, олар бутер хайбут, он на ветераннарга, он на малой мушей даргаин без беребит девкурдук. А так картошка вот он без тона на лбупут, он то вот он хорогун атылых тахпут. Орсуну холор бегонуга, помидору мяхтюга индивуд. Бебит. Ага, берен. Джан тяхбуте? Улан нараха. А то будет вся олх тахтар девкурдук. Пока бу хангати пилицаны хангалы, удобрением купапут. Пучаска сахалытылынан тақсырсону мутетеннек, беге берілер бүтін көтітімен, келер эфирге көрсе қадері.